Tapuak pitih lah. Manga paja siko lah tigo ari lah lalok siko. Siko ni. Oi, ka mangan tau ang tu. Tahu ari siko, Pak? Lah tigo ari lah siko lek ang. Tu pun dapat jagoan, Pak. Mana urang tu? Sang. Lah tigo ari. Yo. Yang mana? Mana siko? Tahu ya. Lah tigo ari. Berarti mimpi den deh. Mimpi den paso buruak eh. Balok ka mangan. Au. Cok lah. Adi mantau lah. Mudah-mudahan video di patang kembali baliak. Amin. Terima kasih, ya Allah. Wih, pernah tadi ko? Hah? Ka manga? Ado ka bunuah diri se nah. Hah? Bunuah diri. Ado nan cewek, ado nan diambiak dek ayah den, ayah den, iyo nan sado diambiak eh. La ilaha illallah, sadarlah angko. Manga mode ko angko bunuah diri ke? Iyo tu, cewek. Iyo tu, baa caro le, baa solusi urang le, den pas cinta bana ke, tapi diambiak eh, peran berbahagia dunia, wah. Ai, ujan lah. Ado, ado ide. Tanang lah, Bang. Pai ang samo den dulu. Ko apo, ko? Karateh ang? Pai lah samo den. Ko ide ko. Jadi, ayo jalan lah. Assalamualaikum. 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 Om. Urang. Om dukun, Om? Indak. Bana, Dang. Buat paling sukses, Om. Om. Indak, Kang. Dalam, doh. Indak, Kang. Oi! Kalonsong ang tu. Bah. Om. Buat tadi capek tu jalan, Om. Kecek eh bisa, serba bisa, Om. Yo. Wak nio sukses. Sia nan sukses? Jadi apo jo bisa siko? Siko. Awak di siko, awak nio apo? Bisa sado siko. Bisa miliah kai, Pak? Bisa. Pak, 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 Om, Pak. Om lah dia. Om. Jan galak-galak. Kalau tahan kau. Awak miliah, dia miliah, Om. Ya. Awak nio jadi apo? Nio jadi sanduak. Asal ya, Om. Nio dia. Lah terkenal tang, Om. Awak kan nio jadi artis, Om. Jadi artis. Yo. Yo artis sanduak. Artis. Susah leh. Lah batua kamari ko, Om. Batua, eh? Badoso anak, Om. Sia badoso? Awak. Om badoso lah. Antah tu mah, tahu awak tu. Yang pantiang ko kan informasi lah jaleh ko. Jadi, ya, maksud awak kini. Awak pengen jadi artis lah, Om. Tapi, awak takuik doso, Om, dukun, Om. Apo tadi? Doso. Ndak, nio jadi apo tadi? Artis, Om. Mode awak jadi artis lah. Ai, ganteng, Om. Tadi Om ganteng, Wak. Tarimo ganteng kini ko. Mode asok yo dia. Itu doh, Om, kini yo. Asok, yo mode, cubo mode asok tadi tu. Bah. Angek. Angek kali ya. Jadi, ko Om, awak tadi kan dapek ko di lain, Om, nah, awak pengen kini ko jadi artis, baa caro Om bisa kabulkan awak jadi artis kini ko, Om. Oke. Itu, Om. Kalau, sia namo? Namo awak, Bang Pai. Ayo, Bang Pai. Bang Pai namo e. Oke. Oke, Om. Bang Pai pas bana datang ka siko. Ko buek yang tua. Bang Pai ah. Bang tangan tu. Lalu mato eh. Iyo. Nah, tu. Ko bawa pulang ko. Baco-baco ko, minum jo aia ko. Jo aia. Tigo kali sahari. Aia parambahan aia, Om. Aia biaso yang barang yang ado di rumah. Bukan ado aia, eh. Yo. Aia sungai tu ado apo, eh? Yo, beko jadi artis. Nyo jadi artis nak? Iyo. Bara, Om? Ambo ado lah. Cukuik, Om? Terima kasih, Om. Bye. Aduh, bro. Gampang persoalan ini tu. Iyo. Mangaleh tu ang samo. Iko kalau batua yo, ko masalahnyo ko dukun sanduak ko asli dukun ko. Ang cubo dulu, kalau ndak picayo, mako ang karek talingo tu. Pakai sanduak, pakai sanduak eh. Iyo, nyo terkenal dek sanduak. Oh, nan cewek den ko paniang, nan cewek den diambiak dek ayah den ko. Tanang lah, gampang persoalan ini. Iko, iyo, iyo nah dukun, caliak ko ha. Nomor aja hubungan 8 plus ko apo? Itu tu tandonyo santiang yang tadi tu, yang tu. Jalan ayam kampus ko, perasaan ko yang diapui patang kayo nak. Siko ayam kampus tu, tanang lah tu pokoknyo. Lah. Nah, yang mati. Sudah. Nambah doh, Om. Siap, Om. Ko paja ko ado masalah. Yo cewek yo. Nah, jadi, oi, wangong pengong tu, cerita masalah. Awak punyo masalah iko. Awak kan, cewek awak diambiak dek ayah awak. Ayah awak nyo kecek suko lo cewek awak. Nyo awak kamari baa caro e babaliak ka awak liak. Oke, mode ko sabananyo, Om, ah. Ha. Paja ko mangecek ndak jaleh sabananyo tu. Nyo dapek doh tadi ko nyo ka gantuang diri ko. Jadi, pado mati paja ko tu awak bawa ka Om. Oi, iyo gantuang diri, Wak. Iyo, tadi putuih asa awak tu bunuah diri awak leh. Tu baa leh? Tu batagahan eh? Tu awak tagahan eh dek Om kan, pado mati paja ko tu awak bawa ka Om, ado solusi terbaik dari Om nak. Jadi, baa, apo masalah awak? Awak nio awak cewek ko baliak liak, jan sukonyo ka ayah awak tu. Nyo ayah awak tu masa, cewek awak diambiak eh. Apo-apo diambiak eh, aia minum awak diambiak eh, kadang apo pun ni, ado awak diambiak eh. Baa caro cewek tu yang pantiang baliak awak. Jadi awak nio balawan samo ayah awak tu baa ko? Ayah tu sajak lahia memang balawan ajo, Wak. Ko ndak lawak eh, penonton eh. Penonton yang ngalon tu. Ko dek carito lawaknyo ke? Iyo, carito lawak eh. Jan ditiru sanak. Kalah lo, kalah lo. Tu masuak lah kan. Tu apo di mata salah? Di mata salah. Di mata salah. Yo, tu apo le? Manga le ko? Iyo, tu jamu kasuang tu sampai dek dia langsuang kana dek si Om ko yang mantap eh lah, yang bisa lah cewek tu babaliak, baa kiro Om. Yo, yo. Yo, inti mode ko mah, baa caro cewek tu baliak lah itulah. Intinyo. Iyo. Ndak mati paja. Kok ndak baliak awak tali tahian awak ambiak liak, bunuah diri awak liak. Tu baa kiro-kiro jo gaek awak tu, baa? Balawan awak jo gaek awak tu. Awak gaek awak tu kok dapek tanpa malawan awak dak kenyo, tapi cewek amuah gaek awak. Oh, model tu. Ah, iyo. Jadilah, tunggu sabanta deh. Jadi. Picayo lah kok omongan tu. Abih ni. Kosok 5 jam itu ya tadi. Sebelum syuting tadi. Eh. Ka. Ko andon dalam biliak ko. Ko bisanyo sakian ciek-ciek ko kan, ka paja tu. Ah, jadi cubo simpan dek ganggai, tapi jan sampai tahu eh. Dalam kamar deh. Oh, jadi diagiahan ka inyo? Yo, dalam 3 hari ko. Babaliak? Babaliak paja tu. Jadi. Ah. Jadi. Buliah utang. Ah, utang. Utang baa lo ko. Capek lah. Pakai, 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 pakai. Ai lah ka mati. Ado pado urang mati yo, den salang jalan tu. Mati beras dah. Capek lah, lamo nak wakatu ya. Yo ka pulang. Ah, pulang leh. Lah, terima kasih. Lalu jago-jago lah kawan ko. Yo, Om. Siap, Om. Ah. Bawa baliak sinan dek ko. Kamari tu kalua ya. Ko uruih lah, bah. Jalan pulang nan tu deh tu. Paniang. Ya mati yang lah. Payah, payah. Pai! Bang Pai. Oh. Ha. Sakik aja. Aduh, aduh. Nah, itu loh. Iko ah. Ini kenal samo boleh? Ini kenal. Kenal tak? Dukun. Dukun sanduak. Ingek nak? Ingek tu, ro. Pitih wak abih tapi dak ado balaku, ro. Baa kini, alun jadi artis tu. Wah, wah. Lah jadi artis. Ha, kalua kaset ah. Nampak dek urang. Wah, ha, ha, wah. Ah. Kalua kaset dek kan. Ah, jadi bara pitih patang tu? Ba depak ko. Lah bari lo ko tu naiak lo, apo lah, diskon eh. Ah, ko ambiak satu, Pak. Ko 2 juta ko. Pas ko, Pak? Yo. Ah, ini ambo sabananyo ndak itu doh. Ko ucap tarimo kasih samo Bang Paik ah. Dek Bang Paik kan, kini ambo lah jadi penyanyi. Apo sajo jadi itu tu? Jadi patang tu kan awak sabuah waktu Bang Paik mandatangi awak sabagai dukun, ni kan? Ah, jadi mode ko carito Bang Paik ah. Dari itu eh. Tapi, wak takuik doso urang dukun tu. Apo tadi? Doso. Indak, nyo jadi tadi. Artis oh. Mode awak jadi artis lah. Ada sabanta nanti yang boleh lagi jadi artis. Banyanyi, jadi artis tangguh, enak. Oh. Yo, mode tu carito eh. Jadi, wak mangucapkan tarimo kasih banyak bana samo Bang Paik ko lah. Yo, mantap. Ah, ambiaklah kasih-kasih untuk kita semua yang kan. Mudah-mudahan bisa yo Bang Paik jadi artis lah. Apa nak tu? Bana lah ka, apo? Ah, tadi lah, tadi awak ada tu kan. Ah, itu orang itu, ah. Bukan negara. Nah. So, jalan deh. Oke, dua, satu. Gampang susah. Alih dukuang satu. Iko kalau batu yo, iko masalahnyo ko dukun sanduak ko di asli dukun. Ang cubo dulu kalau ndak picayo mah ko. Lagi tu pakai sanduak, pakai sanduak eh. Yo, betul. Ini cewek urang ko paniang, cewek urang yang diambiak dek ayah urang ko. Tanang lah, gampang persoalan. Ko, yo, yo, nah, yo, nah, dukun, caliak ko, ah. Nomornyo ko, 18 ko. Itu tu tandonyo santiang yang tadi tu, dia tu. Jalan yang kampus ko, perasaan ko yang di ateh batang ko, yo, nah. Ko yang kampus tu, tanang lah tu pokoknyo. Lah. Nah, yang mati. Action. Ah!